ena atuti makanika kupeza ma views ambiri pa TikTok pano chifukwa chokuti account yathuyo ma settings athu sali bwino. Ndiye tatiye tioneni ma settings amene amapangisa kuti ma videos athu asapeze ma views ambiri. Ndiye choyamba tipanga click pakona apa. Kena kutipita pa settings and privacy. Kena kutipita pa privacy. Ndiye poyambirira ndi apa alemba kuti private account. Ngati pamene papali pochongera ndiye kuti makhala kuti account yanu yamakhala private. Kwa munthu wokuti si friend wanu, si follower wanu, satha kuona ma videos yanu. Ndiye ikakhala ku private imapangisa so kuti munthu wokuti mwina ndi wachilendo asathe kuonera ma videos yanu. Ndiye ichiso nchifukwa choyambirira chimene chimapangisa kuti inuyo musapeze ma views ambiri. Vuto lachiwiri limabwera pamene ife tikupanga upload video yathu pa TikTok. Ndiye tiyesere kupanga upload. Ndiye tijambula ka video wezi. Kenako tichongera apa. Ikafika apa tipanga next. Ndiye nkhani yayikulu imakhala apa. Makamaka apa alemba kuti everyone can view this posting. Pamene pamakhala nkhani. Ndiye tikapangapo click. Video yanuyo ngati mukupanga post ili apa pa friends pa. Ndiye kuti anthu amene munapanga follow back okha ndi amene angaonere video yanu. Ikakhala pa only you ndiye kuti mayiona nokha. Ndiye make sure kuti video yanuyo izikhala pa everyone. Sonza kuti aliyese atha kuionera. Kaya ndi follower, kaya si follower azitha kuiona. Ndiye make sure kuti ma settings osewa azikhala amene tayikiramo. Ndicho linga chokuti tima views tizigwera. Kwa sina nini kuti mpezeze ma views zambirimbiri ndiye kuti mwenye kupanga choncho. Komano iyi ndi mmene mangwenera kukhalira ma settings chonchi azikhalaso choncho basi. Ndiye tipitano pa more option. Ena munadandaula kuti ma video yanu sakhala a high quality. Ndiye mwene muzichongera apa lemba kuti allow high quality uploads. Ndiye ma video yanu azakhala high quality yabwino. Mene mwapangira azaoneka chimozimozi. Ndiye tiye tionenso video yosatira ngati pali funso tiye tifunse popanga comment.